Ой, молодец, голос. Семинаре лыктэм анай-атайёс пиналъёссэс «Нуныкай» центрысь ӧнерчиослы оскизы. Нылпиос таяз учыре пӧртэм выжы семьяысь ке но вуизы, визьнодасьёс соосын удмурт кылын вераськизы. Ӟуч кылэ выжыны муг ӧй вал. Семинаре вуэм армян, азербайджан но мукет выжыысь семьяосысь нылпиос ваньмаз ик удмурт кылэз тодо. Удмурт кылын лыдӟиськыны туж яратӥсько, лыдӟиськыны, кырӟаны яратӥсько удмурт кылын. Нарине вот владеет, не могу сказать стопроцентный, но говорит, общается. И всем местным нравится, что она владеет ихним языком. Нарине Манукян куинь кыл тодэ: ӟуч, армян но удмурт. Семьязы али Вавожын улэ. Кызьы армян семьяын анай кылзы возиське но маин со юрттэ. Асьсэлэн улонысьтызы учыръёссы сярысь туж мылокыдо веразы анай-атайёс. Куд-огез нош мур малпаськонъёсын семинарысь кошкизы. Туж возьыт луиз, что ми семьямы ӧжыт вераськом удмурт сямен. Ми тани нылпиосмес гуртэ келяськом гужемлы, соос удмурт сямен вераськыса вуо ини гужем бере. А собере нош ик ӟуч сямен садике мыно, и ми но сое не поддерживаем. Всё же ӧжыт кылӥськом, всё равно, тани городын улыса, мон таре 30 ар улӥсько ини, ӧжыт кылӥсько, всё равно удмурт кылэз. Удмурт кылэз ӧжыт. Азьланяз билингва центрын ужась ӧнерчиос семинарзэс радъялозы анай-атайёслэн дэмланъёссы, сюлэм шугъяськонъёссы вылэ пыкиськыса. Анай-атайёсты сяна, семинаръёс люкалозы на ёросъёсысь визьнодасьёсты но кык кылэз тодӥсь нылпиосын ужась ӧнерчиосты. Асьме специалистъёсмы тыршозы дышетыны та ӧнерчиосты, кызьы шонер ужаны кулэ кык кыллыкем нылпиосты. Озьы со кык кыллык зэмзэ но мед семья пушкын утиськоз шуыса. Мукетыз семинар радъяськоз тулыспалэ. Кенешон мыноз удмурт нылпиосты дышетон-будэтон арын телевидение, радиолэн интызы сярысь. Ольга Ардашева, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал.